kręć, tak. A ja idę do twojej mama, to jest? Tak, ja idę tam do twojej mamy. Zobaczę, jak to będzie na tym kręć. 18 lat temu narodziła się idea stworzenia festynu folklorystycznego w skansenie na Dolu. Festyn ten miał przypominać stare tradycje lokalne kaszubskie, a także promować skansen, który wówczas był trochę zapomniany, niedoinwestowany. Trzeba było w pewien sposób go pokazać, zaprezentować, a przy okazji pokazać, jakie tradycje zachowały się jeszcze w Nadolu i okolicy Jeziora Żarnowieckiego, mocno przekształconej wskutek działań dwóch wielkich budów energetycznych, czyli budowy elektrowni szczytowo-pompowej i budowy nieskończonej elektrowni atomowej. Skansen jest taką enklawą wokół murowanych budynków już, która właśnie zachowała in situ stare budownictwo, stare budynki gospodarcze i jest to miejsce do tych celów bardzo wygodne. Co prawda bardzo niewielkie, a po roku, a zwłaszcza po dwóch, okazało się, że zdecydowanie za małe, ponieważ frekwencja, zainteresowanie przerosło nasze oczekiwania i musieliśmy prosić gminę Gniewino o to, żeby pozwoliła również z imprezą wyjść poza teren skansenu na przylegającą przystań. Wybraliśmy nazwę Kranzbal. Ta nazwa została przez mieszkańców w sposób jakby naturalny wybrana i zaakcentowana, bo przypomnieli sobie, że dawniej, jeszcze do lat 50., wszystkie zabawy letnie związane z wielkimi uroczystościami we wsi na Dole nazywano Kranzbalem. Tam nie mówiło się, że idzie się na zabawę taneczną, idzie się na Kranzbal. Sama nazwa bardzo frapująca, ciekawa. Porównałem potem z nazwami z innych okolic kaszubskich. Okazuje się, że praktycznie występuje tylko w Nadolu, więc taki nadolski endemit etymologiczny i jest to pod tym względem bardzo dobra nazwa, wpadająca w ucho, jedyna w swoim rodzaju, więc bardzo znakomicie wpisująca się w promocję. Próbowaliśmy odtworzyć pochodzenie tego słowa i dlaczego akurat w Nadolu. Dlaczego w Nadolu to trudno zrozumieć, bo nie ma w okolicznych wsiach. Natomiast jak rozmawiałem z etnografami, z historykami, oni przywoływali jednak tłumaczenie niemieckie tego słowa, że to na pewno wywodzi się od takiej tradycyjnej zabawy pod wieńcem, jakie są do dzisiaj często na terenach niemieckich organizowane, że wywiesza się wieniec na wysokim drągu i wszyscy wiedzą, że w tym miejscu jest jakaś uroczystość, jakaś zabawa. Natomiast Nadolanie stwierdzili, że im się bardziej to kojarzy, tak jak mówią, z tańcem. I to oni się kręcili, czyli kręcili się, tańcowali i raczej uważają, że ta nazwa wiąże się z zabawą taneczną. I to bardziej do mnie przemawia, to bardziej trafia i to tłumaczenie słowa Kranzbal przyjmujemy. Zapraszamy na imprezę i mówimy, że jest to również zabawa taneczna, bo rzeczywiście na naszych festynach ludzie mogą się bawić, mogą tańczyć. To jest taki rodzaj imprezy, która powinna dać ludziom pewną swobodę. Założyliśmy, że z dwóch imprez plenerowych, które mamy w skansenie, czyli z Kranzbalu i Święta Chleba i Miodu, Kranzbal będzie imprezą lokalną, pokazującą turystom, bo gro uczestników to osoby wypoczywające obok, pokazującą kulturę kaszubską. Kranzbal dzieje się po kaszubsku, z kaszubskimi zwyczajami, z kaszubskimi zespołami. Pokazujemy wszystko, co związane było z lokalną ludycznością, a ludyczność tutaj opierała się na tradycji kaszubskiej. Prowadzony jest w języku kaszubskim. Jeżeli trzeba, to tłumaczymy, ale z reguły ludzie nie chcą, nawet ci, którzy nie rozumieją, bo język kaszubski w tej takiej rozrywkowej formie bardzo dobrze brzmi. Wiele osób z trudem niektóre rzeczy rozumie. Staramy się, żeby była nie tylko muzyka, nie tylko taniec, ale żeby było słowo żywe. Zapraszamy kaszubskie zespoły kabaretowe w tym celu, żeby pokazać, że na przykład, że ten język i ta kultura jest żywa. Bo ten język przystosowuje się, to kabarety najlepiej pokazują, przystosowują się do współczesnych
wydarzeń, do współczesnych zmian w nazewnictwie współczesnych przedmiotów. I kabarety to świetnie pokazują. Ta krew też była badana, tam było ryzyko zakażeni. Ja miał badanie krwi, bo tam zakażeni miał być, ale jak oni zbadali, oni rzekli, że tam nic nie weszło, także spokojnie, Jo, a ty jak reszta? chcesz, jeś było badanie tam młeczu, to tam tyś nic nie weszło, jeś było badanie cekru, oni mnie zrobili, ja tyś tam nic nie mam, a ty jeś miał to, badanie tego IQ. O, i co tam weszło? No tyś spokojnie, tyś weszło zionimum, także... A, Wokół wykorzystujemy budynki i sprzęty, które mamy w skansenie do tego, żeby interaktywnie pokazać, jak się pracowało na takich sprzętach. To jest oczywiście rzecz już uniwersalna, bo wszystkie skanseny w kraju pokazują, sprzęty są bardzo podobne, bo tradycja rolnicza jest bardzo podobna i rybacka. Ale możliwość dotknięcia, możliwość zobaczenia, jak pracują urządzenia, możliwość uczestniczenia, choćby najprostsze, jak widzę, wielkim zainteresowaniem się cieszę bicie masła. Prosta czynność, którą każdy widział, jak się robi. Część starszych osób pamięta, bo uczestniczyli w takim biciu jeszcze w dzieciństwie, ale dzisiaj to jak cieszy bardzo, że można ze śmietany te masło w takim prostym urządzeniu zrobić. I to daje Kranzball, tej współuczestnictwa, interaktywności. A oprócz sprzętów oczywiście ważne miejsce zajmuje jarmark. Tradycyjny jarmark wyrobów kaszubskich, rękodzieła i sztuki ludowej, bo na to też zwracamy uwagę, zapraszamy naszych twórców, którzy uczestniczą, nie pobieramy żadnych opłat, z tego tytułu chcemy, żeby po prostu byli, się zaprezentowali, nawet jeżeli nie mają nic na sprzedaż, to że zaprezentowali swoją twórczość. Tak często bywa, bo w sezonie nieraz twórcy już są tak po wielu imprezach, że nie mają już nic do zaoferowania do sprzedaży, ale mogą zaoferować swoją twórczość, mogą pokazać, co robią, mogą się zaprezentować. I to jest ten jarmark i sztuki i rękodzieła jest dla nas takim ważnym elementem. No i czwarty element, którego nie powinno zabraknąć na takiej imprezie, to kulinaria. To smak, to ta przestrzeń bardzo ważna, często przemawiająca zapachem, kolorem prostych, dawnych potraw, które wiele osób wspomina z rozrzewnieniem, a których zazwyczaj już w dyskontach i w sklepach naszych nie spotkamy. Poza tym wytwarzane są te produkty przez lokalne koła gospodyń wiejskich, przez lokalnych gastronomików w sposób tradycyjny, bo staramy się, żeby to wyselekcjonować. Nie chcemy chleba z wielkich piekarni, chcemy chleba, który powstał na zakwasie, który w naturalny sposób rósł i który wykonany był w piecu chlebowym. I to połączenie tych czterech elementów daje nam atmosferę, jaką trudno uzyskać 200 metrów dalej i na tym polega nasza zabawa, na tym polega festyn typu właśnie Kranzballu.